Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр. РГВК-да кардик квай «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай нубатдин передача башламишзава чна. Алай 2016 лагьай йисан 22 лагьай ноябрдиз меркезда, ина, Расул Гьамзатован тӀварунихъ галай милли ктабханада, Махачкъалада лезгийрин медениятдин центр ачухна. Ва сад лагьай сефер яз ада ина, и ктабханада, Дагъустан Республикадин халкьдин шаир Арбен Къардашан яратмишунриз бахшнавай межлис кьиле тухвана. Къе чна квез, гьуьрметлу дустар, адаз килигун теклифзава. Меркезда Расул Гьамзатован тӀварунихъ галай милли кьилин ктабханада 22 лагьай ноябрдиз цӀийиз арадал атанвай Махачкъалада кардик квай лезгийрин медениятдин милли автономияди тешкилна, Дагъустандин халкьдин шаир Арбен Къардашаз и чӀехи гьуьрметдин тӀвар гуниз талукьарнавай шад межлис башламишдалди вилик, чун и цӀийи организациядин руководитель Пакизат Рагьимхановадихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Ингье адан фикирар. Меркезда къалабулух ава Расул Гьамзатован тӀварунихъ галай милли ктабханада. Лезгийрин къаматар аквазва, машгьур инсанар аквазва. Куьрелди са суьгьбет ая чаз къе, вуч вакъиа ина кьиле физвайди? Ну, къенин югъ къе чи лезгийрин сувар лагьайтӀани жеда, вучиз лагьайтӀа Махачкъалада 16 лагьай йисуз чна ахъайнава лезгийрин халкьдин национальный культурный автономия лугьудай мероприятияр тухудай, гьахьтин культурадин кӀвалахар хуьдай, чӀал хуьдай, адетар хуьзвай. Гьахьтин ахъайнава чна гьахьтин автономия лугьудай сообщественный организация. Ну, чун къе кӀватӀ хьанвайди иниз, вучиз лагьайтӀа вири халкьариз хьиз, вири чпин гьикӀ хуьзватӀа, чазни чи лезгийрин тӀвар хкажиз, чаз чи шаирар, чаз чи алимар, композиторар, чаз чанар ганвай революционерар, чахъ чи журналар, ктабар лезгийрин, вири халкьариз и чпин театрар, абур ава, ну, чаз ина чи театрар Дербентда ава. Бес гьакьван лезги халкь аватӀани, бес чазни кӀанзава ина са кӀватӀ жедай, чи мярекатар кьиле тухудай. Гьахьтин, амма гьакӀ вахтунда чна ахъайнавайди гьахьтин организация. Гила чи фикирар я гьахьтин лезгийрин, вири жедай куьмекар, вири гьахьтин чи халкь са кӀус винел хкажун паталди, чи халкьдиз са кӀус кьван рехъ гудай, гьабур ачухна, гьабур ийизвай кьегьал рухвайри. Яни лугьун хьи, чна кӀеве гьатай са лезги хизан, мехъер, мел, межлис, гьа ихьтин мярекатриз куьмекар гудайвал я куьн? Да, да, авазва. Кесибвиле авай аялриз, дидеяр, бубаяр амачир аялар, школада авай, гьабуруз школадиз, аялриз жедай куьмекар, гьана авай лезги тарсар гузвай учительницаяр, рахказ рахана, гьана гьихьтин аялар аватӀа, гьабуруз гьихьтин ктабар бес жезвач, гьабуруз са кӀус кьван куьмекар гудай, гьахьтин кӀвалахар ийизва. Ахпа чаз мад ина яш хьанвай кьуьзуь инсанар ама, гьахьтин чпикай са кӀус куьмекар кӀанзава. Чаз гьабур гьинал чирна, гьабуруз куьмекар гуз кӀанзава. Чаз чи спортсменар, чаз чи ихьтин талантлу инсанар, аялар ава, студентар, гьабур ава, гьабур вири алай чкаяр, гьабур гьарна жугъурна, гьабур чаз хкажна, гьабуруз куьмек гуз, гьадалди чун алахънавайди исятда. Чаз шаир авайди, халкьдин шаир Арбен Къардаш. Гьадаз къе чна халкьдин шаирвилай тӀвар ганва. Чаз гьам чи лезгийрин патай гьадаз мубарак ийиз кӀанзава, чун къе гьакӀ кӀватӀ хьанвайди я. Мярекат башламишдай вахт атана агакьнава. Ина шииратдин хиле халкьдин машгьур инсанар, алимар, студентар, телевиденидин пешекарар кӀватӀ хьанва. Президиумда Дагъустандин халкьдин шаир Арбен Къардаша, лезгийрин автономиядин руководитель Пакизат Рагьимхановади, Дагъустандин халкьдин писатель Абдуселим Исмаилова ва Лезги газетдин къуллугъчи, жегьил ва бажарагълу шаир Мегьамед Ибрагьимова чкаяр кьунва. Мярекатдин иштиракчияр ктабханадин къуллугъчи, чи лезги ханум Секинат Мусаевади хуш келимайралди къаршиламишна. Хош гелди юртдиз, куьн шад рекьер хьурай, жи мярекатарни гьамиша хъсандиз кьиле фирай. Чи къуллугъчийрин, библиотекадин ва пара кьадар библиотекадиз къвезвай, кӀелзавайбур патай ваз еке тӀвар мубаракзава рикӀин сидкьидай, яргъал уьмуьр, шад рикӀ, сагъламвал ва мад еке агалкьунар чи виридан метлеб, мурад я. Къуй ви тӀвар чи Етим Эминан, СтӀал Сулейманан, Тагьир Хурукскидин ва масадбурун хьтин, чи рикӀ алай шаиррин хьтин ви тӀварни гьамиша чи халкьдин мецел хьурай. Сагъ хьуй, чан сагъ хьуй, исятда заз гаф лугьуз кӀанзава и мярекат кьилиз тухузвай Пакизат вахаз. Сагъ хьуй, Аллагь. Сифте гаф Пакизат Рагьимхановади къачузва. Гьуьрметлу стхаяр, вахар, вири миллетрин хьиз, чнани чи дидедин чӀал хуьн, диде-бубайрин адетар квадар тавун, лезгийрин бажарагълу алимар, шаирар, композиторар, чпи халкь паталди чанар ганвай революционерар ва халкьдин намусдалди къуллугъзавай викӀегь рушар, рухваяр гьамиша рикӀе хвена, абурун тӀварар мадни виниз хкажна, чи веледриз ва чи хтулриз чирна кӀанда. Къе чна сифте сеферда Махачкъала шегьерда мярекатдин патай бажарагълу шаир Арбен Къардашаз Дагъустандин халкьдин шаир лагьай еке тӀвар рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава. Арбен стха, мадни еке агалкьунар хьурай. Чан сагъ хьуй. Гила за квез заз кхьенвай са шиирни кӀелиз кӀанзава зи халкьдиз. КьацӀал алай вили лампад куь кӀвалериз экв гуй зи халкь. Куь балайризни хтулриз еке бахтар гуй зи халкь. Куьн вилик физвай рекьера чӀагъан зуьрнед ван хьуй зи халкь. Куьн къекъвезвай тавханайра чандин сагъвал гуй зи халкь. Цаваринни чилин винел квез ислягь уьмуьр гуй зи халкь. Квез Аллагьди къуват гана, чаз садвал гуй, зи лезги халкь. Зи лезги халкь, зи лезги халкь, чаз шадвал гуй, чаз садвал гуй. Чи виридан къуватни гаф санал хьурай, зи лезгияр. Гьа икӀ, мярекат кьиле тухузвай Мегьамед Ибрагьимова ам ихьтин келимайрилай ачухзава. Салам алейкум, квез нисинин хийирар, играми ватанэгьлияр, къенин мярекатдиз атанвай мугьманар. Куь фикирдиз гъиз кӀанзава хьи, къенин мярекат чи шаир Арбен Къардашан сифтегьан шиирар чапдиз акъатайдалай инихъ 40 йис, шаирдин вичин 55 йис хьунихъ ва милли литература еримлу авунин карда къалурнавай лайихлувилер фикирда кьуна, чӀехи гьуьрметдин тӀвар, Дагъустандин халкьдин шаир тӀвар гунихъ галаз алакъалу яз тешкилнавай мярекат я. Тешкилатчийрин арада РД-дин милли библиотекадин край чирдай ва милли литературадин отдел, адан къуллугъчи Секинат Мусаева ва исятда инал алахъай чкадин лезгийрин милли культурадин автономия ва гьадан председатель Пакизат Рагьимханова. Играми иштиракчияр, Арбен Къардаш гьихьтин шаир ятӀа, гьихьтин инсан ятӀа чаз гзафбуруз чизва. Инсанвилин ерийра гьалтайла, сифте нубатда заз адан сахавал, жумартвал къейдиз кӀанзава. Шииратда тунвай гелекай, кьунвай рекьикай рахайтӀа, ада, ам вич эфзел шаир я, адалай фасагьат, успагьи чӀалар арадал гъиз алакьнава. И кар нубатдин сеферда гьадаз мукьварал ганвай тӀварцӀини субутзава. Арбен Къардаш алай аямдин Дагъустандин литературадин виридалайни гужлу векилрикай сад я. Ам неинки тек са дагъларин уьлкведа, гьакӀни адалай къецепатани машгьур хьанвай лезги авторрикай сад я. Москвадин литинститут акьалтӀарай адаз тӀвар ванвай шаир, СССР-дин гьукуматдин премийрин лауреат Лев Ошанинан семинарра иштиракдай мумкинвал хьанва. И кардин гьадан шаир яз тестикь хьун, пешекарриз, чӀалан устадриз тестикь хьунин карда важиблу роль кьунвайди къейдиз кӀанзава. Арбен Къардаш 1991 лагьай йисалай СССР-дин гилан РФ-дин писателрин ва 92 лагьай йисалай журналистрин союздин член я. Литинститутда кӀелзавай йисара бажарагълу шаирдин шиирар жегьилрин сесер ва Дуьньяда гатфар тӀвар алай уртах кӀватӀалра гьатна. Адан Кьилдин сад лагьай ктаб лагьайтӀа, Сифте цуьквер тӀвар алаз, Дагъустандин ктабрин издательствода 1985 лагьай йисуз чапдай акъатна. Гуьгъуьнлай йисар адан къелемдикай лезги чӀалалди Ичерин багъ, Пешепай, Йифен суфатар, Арш, Юкь, урус чӀалалди Шехь зи цӀевин тӀвар, Ватандин гум, Багьа мугьман, Сегьердинни рагъдандин арада, Чара атай кьуьл ва маса ктабар хкатна. Уьлкведин дережада аваз кьиле фейи конкурсда Арбен Къардашан Нехирбанни лекь повесть конкурсдиз атай 7000 эсердикай лап виридалайни хъсан 50 эсердин арада гьатна. Им чӀехи агалкьун я. Россиядин дережада аваз жуьреба-жуьре регионрай 7000-дав агакьна эсерар атанва, гьабурукай виридалайни хъсан 50-дан арада хьун. Арбен хъсан хатӀ авай таржумачи, критик, драматург язни машгьур я. Адан чӀалариз хейлин манияр кхьенва. Ада, зи фикирдалди, как и акьалтзавай жегьил критик яз, заз гьадалай чешне къачудай хейлин рекьерни хьана, са рехъ гьам я хьи, Низами Генжеви асул бинеда лезги тирди субутзавай делилар арадал гъана, гьабур майдандиз акъудна, гьатта чпихъ дуьньядин дережада аваз ихьтин машгьур авай алимрихъ галаз гьуьжетризни экъечӀна, вичин фикир субутун патал кар адалай алакьна авуна. Бязи халкьарин, миллетрин векилри кваз кьазвачтӀани, гьакъикъатдивай, гьакъикъат садавайни инкар ийиз жедач. Ахпа чи шаирдин эсеррин бинедаллаз лезги театрдани са шумуд тамаша эцигнава. РД-дин гьукуматдин премиядин сагьиб Арбен Къардашан Шабагьрин арада цӀудралди маса премияр, тӀварар, савкьватар гьабур ава, амма виридалайни чӀехи савкьват, награда гьадан гьам я хьи, гьам датӀана халкьдин юкьва хьун, гьадаз халкьди гьуьрмет авун, и къенин мярекатни чи халкьдин милли месэлайрал машгъул тешкилатди тешкилун, арадал гъун гьа и кардихъ галаз алакъалу я. Заз гила Арбен муаллимди ганвай ихтияралди мярекат, межлис кьиле тухуз кӀанзава, ачухнавайди малумарзава. Сифте гаф Дагъустандин писателрин союзда лезги писателрин секциядин председатель, Дагъустандин халкьдин писатель, чи бажарагълу векил культурадин вирида чӀугвазвай Абдуселим Исмаиловаз гаф гуз кӀанзава. Сифте нубатда заз пара сагърай лугьуз кӀанзава къенин мярекат тешкилнавай ксариз. И йисан сифте кьилера хъсан алакъаяр авайди писателрихъ галаз Ирчи Казака куьчеда авай Нурудин Юсупован тӀварунихъ галай аялрин библиотекадин. Ана хъсан Марина лугьуз хъсан чи руш ава, свас ава. Арбенан юбилейдиз талукь мярекатдиз теклифна чаз за пара гьуьрметзавай зи муаллим Гажи Гусейнович Гашарова, икьван вахт я, пара алакьунар авай шаир я, тӀварар гуда лагьана хабарарни акъатнава, къени вучиз хьанвач, ихьтин вичин гъвечӀи хьтин са дерт ахъайна чазни виридаз. Ахпа за лагьана Гьажи муаллимдиз, къе пака, Гьажи муаллим, чна гуьзлемишзава. Гьайиф хьи, ада фикирзавай са ни ятӀани, са гьин ятӀани кӀвач кӀвалкӀурдайбур ава, манивилер гудайбур ава, гьахьтинбурни авачиз авай туш, ну, ятӀани къе ихьтин сифтени-сифте Гьажи муаллимди, амма чи Арбенал рикӀ алай, Арбеназ къимет гузвай халкьдин, ярар-дустарин ихьтин мурад кьилиз акъатнава, за мад сефер Арбеназ жемятдин вилик мубаракзава. Чи мярекатдал къе манияр лугьузвай ашукьар, лезги эстрададин гъетер, жегьил манидарарни атанва. Квезни сугъул тежедайвал, чи мярекатни мадни мешреб алайди хьун патал, чна гафар лугьузвайбурни, манияр лугьузвайбур сад-садакай кадриз гафар гуда гьабуруз. Исятда чи мярекатдиз атанва ашукь Асланжи. Гьадаз гаф гуда чна гьадан авазрихъ яб акалди, Чеперин хуьряй я вич. Чаз виридаз чизвай чи гьуьрметлу Гьажи Гашаров Гьуьсейнович, Гьажи муаллим. Адахъ Арбен Къардашан яратмишунрикай кхьенвай илимдин кӀвалахарни пара ава. Гьуьрметлу Гьажи муаллим, чна квез гаф гузва. Юбилеяр тухудайла Етим Эминан, СтӀал Сулейманан, СтӀал Мусаибан, Хуьруьг Тагьиран, Къияс Межидован, Ахцегь Гьажидин, Кьуьчхуьр Саидан, вири тӀварар кьада ча, бахтлу халкь я чан, гьакьван шаирар ава. Гила зун шад я, несил акьалтзава винел, цӀийи несил, гьайиф ина Батманов авач, Батмановбур са жегьилни авач ахъа исятда. Ихьтин ксар экъечӀзава майдандиз. Ахцегьре акъатзавай «ЦӀийи дуьнья» газетдиз акъатна шиирар башламишна къенин хел къведалди. Вучиз лагьайтӀа адаз тӀебиатди гьахьтин пай ганва. Ам шаир яз ханвайди дидеди. РикӀел хкида за Максим Горькийди лагьай гафар Есенинакай. За урус чӀалалди, лезгидалай мумкин я тамам таржума жедач, урус чӀалалди хъсан я. Он рождён был стать певцом. Природа создала его певцом. За гьа гафар Арбенан адресуни лугьуз жеда. Арбенакай сятралди рахайтӀани, шаир, таржумачи, гьикаятчи, тамашачи, драматург. Вири патарихъай. Амма са тереф ада чи кхьизвай ксари инал лагьана, ма ачухарнавач. Ам зурба критикни я, литературоведни я, текстологни я. Гьажи муаллимди алай вахтундани университетда лезги литературадин тарсар тухун давамарзава. Гьадан гъилик кӀелзавай студентри, алай вахтунда кӀелзавай студентри чи мярекатда иштиракзава. Чпин муаллим гьихьтин ватанперес, инсанперес ятӀа, гьабуру крарал субутзава. Гьада къерех физ чуьнуьх жезвач, экъечӀиз майданра чи шаиррин, чи писателрин эсерар, яратмишунар кӀелиз къе чи мярекатда Марина Ибрагьимова ава, ДГУ-дин студентка, ада чаз Арбен Къардашан «Дидед чӀал» шиир кӀелда. Дидедин чӀал. Зи лезги чӀал, дидедин чӀал, дуьньядин вири чӀехи чӀаларилай ширинди, зи кьисметда шадвилинни сузадин гуьзгуь я вун, хуьй халкьди зигьинди. Къуй са акьван гегьенш туш ви уьруьшар, къуй са акьван гьяркьуь туш ви часпарар. Са квелдини ийиз жедач дегишар ви туьнтвилин, назиквилин гьунарар. Ви сесера цӀун мецерин ван ава, къаярини, ачӀарини аранрин, гьар гафуна лезги чилин тӀан ава, атир ава мезрейрини харманрин. Гекъигунрив ви кьакьанвал, деринвал, ви хтивал, къалур жедач авайвал. Авахьзава артухиз ви ширинвал, чуьхуьн тийир са вацран гъед завайвал. Анжах вун зи ивидани бейнида авачиртӀа, хьаначиртӀа вун зи чмез яз, рази тир зун, вун заз чӀал яз гайида, зун халкьунал ви са гаф яз, са сес яз. Аферин, аферин, муаллимдиз, хупӀ фасагьатдиз кӀелна шиирар ша. Чна лагьайвал, манидарризни чна мумкинвал гузва, чна и адет квадарзавач. Къе чи мярекатда лезги эстрададин гужлудаказ нур гузвай гъетерикай сад тир Саида Яралиева лугьудайди ава. Чаз гьа манидардиз гаф гуз кӀанзава. Сургутдай хтанвай мугьман я чи мярекатдиз. Буюр, Саида вах. Квез жуван хийирар хьуй, гьуьрметлу тамашачияр ва иштиракчияр. Къе зун хтанвай мугьман я севердай, 4-5 агъзур километрдиз. Заз къе сифте яз акунвайди я Дербент Къабдаш стха, вичин рикӀин михьивилелди вичин ктаб заз багъишнада. Заз адаз лугьуз кӀанзава чухсагъул, мубарак хьуй квез. Генани еке агалкьунар хьурай, еке дережайрив генани агакьрай, я Аллагь, куь хьтин хваяр, стхаяр чахъ лезгийрихъ бул хьурай. Къе заз зи михьи винцелди маса куьмек галачиз квез са мани пишкешиз кӀанзава. Зи хабарсуз аватнавай мугьман я, гьазурвал захъ авач. Заз кӀанарна къакъатна вун, тажубарна и кардиз зун. Заз кӀанарна къакъатна вун, тажубарна и кардиз зун. ТӀара вуна кӀани зи рикӀ, валай я кар алакьна икӀ. ТӀара вуна кӀани зи рикӀ, валай я кар алакьна икӀ. Амма зи рикӀикай, зи рикӀикай хабар кьунач вуна, яр, зи куз авай накъварикай хабар кьунач, яр. Зи рикӀикай, зи рикӀикай хабар кьунач вуна, яр, зи куз авай накъварикай хабар кьунач, яр. Мегьамед Гьуьсейнов, Мегьамед муаллим, квез гаф гузва. Заз шад я, икӀ за тухузвай, ада тухузвай заз гзаф бегенмиш я, икӀ тухузвай бажарагъ. ИкӀ лугьузвайди я, амма темп, икӀ, ам галачиз, лишний гафар галачиз тухуз заз гзаф бегенмиш я, гьакӀ чи мярекатни физва. Ахпа за исятда, за яб гана рушаз, Сургутдай хтанвай рушаз. Да, хъсан сес я, вични хъсан акунар алай руш я. Ну, заз виридалайни вес авай гаф лагьана кӀанда. Ман сегьнедиз экъечӀна кӀанзавайди акунар алай инсанар экъечӀна кӀанзава. Я, гьелбетда, гьакӀ кӀанзава, да. Ну, им за мани лагьайтӀа, квез икӀ хуш жедайди за мани лагьайтӀа. Гьелбетда. Лейла, заз виридалайни пашман жезвай кӀвалах ам я. Чи вуч я? Чи манияр чна вири икӀ пашман рекье туна физва. Мугъамат заз гзаф бегенмиш, заз виридалайни заз чиз, заз Мугъаматдин терефдар я, заз чизвайди, заз Мугъаматчияр, Хан Шушинскияр, Билбил Мамедов, чӀехи гьабур заз чизвайди, яб гайиди гьабуруз. Заз виридалайни пашман жезвайди гьам, ам манияр вуч я, ам манияр заз и чайханада ацукьна вуч я. Хъсандаказ ихтилат, хабар я, чай хъваз, чай хъваз, икӀ гьам манияр, маса икӀ вопросна суал, икӀ гьа вахтунда, гьа вахтунда гзаф абур хуш жеда. Заз и са тӀимил халкьдик ам кутадайвал, са тӀимил андан ачух жедайвал, амма андаз эвер гун са чун гьикьадар хъсан, жуьрэтлу халкь я. Чун гьакӀ хьана кӀанзавайди. Заз хьана кӀанзава, гьахьтин са халкь хьана кӀанзава, гьар жуьре манияр. Башламишна, заз вири манияр, заз гзаф бегенмиш я, Расул, вуна лагьай мани. За лугьузвайди ам я, ихьтин гьар са мярекатдиз вичин ам хьана кӀанзавайди. Вичин халкь хьана кӀанзавайди. Заз рикӀелай фена, за вучиз атанвайди тӀимил за, арбех. Арбен, заз, икӀ исятда лагьайтӀа жеди, Арбен къардаш, мад заз гаф авач. Чахъ лезгийрихъ бажарагълу еке кукӀушар муьтӀуьгъарнавай шаирар хьиз духтурарни ава, маса рекьерин пешекарарни ава. Амма гьам медицинадин, гьамни литературадин рекье санал бегьерлудаказ кӀвалахзавай векилар тупӀарал гьисабиз жеда. Гьахьтинбурукай сад, гьар Махачкъалада кьиле физвай гьар са мярекатда мешреб гъизвай чи гьуьрметлу алим, Дагъустандин халкьдин духтур, медицинадин илимрин кандидат, медакадемиядин профессор Миграгъви Азадин муаллим. Буюр. За и йикъара тупӀалай авуна Арбенан ктабар. 1987 лагьай йисуз лезги кьуд-вад дишегьли базарда чпин алвер авуна чи кӀвализ хтанва йифиз, зи хуьруьнвияр. Чайни хъвана, фу тӀуьна, квел ибур за гила машгъуларда. Къачуна за Арбенан ктаб, кӀелна дидедикай мани. И диде ваъ. И диде кхьенвай мани идан эхиримжи агалкьунрикай я. Гьабур гьидалай са кӀус усалбур туш. За кӀелзава папар шехьзава. Вилерилай накъвар физва. Забит Ризвановахъ гафар ава, хажалатди ясравни билбилдив хьиз манияр лугьузва тада. Арбен Къайдаш уьмуьрди гзаф гьахьтин декьикьаяр эхнавай кас я. Тахсир вуж я лугьуда куьне, садни кьисмет, кьисмет гьахьтин инсандин. Ада гьа-гьа минутрикай, гьа-гьа декьикьайрикай ахьтин шиирар яратмишнава, кхьенва, абур зурзун галачиз кӀелиз жедач. Сагърай, муаллим. Заз исятда и сегьнедиз эвериз кӀанзава 28 лагьай юкьван мектебдин, меркездин 28 лагьай юкьван мектебдин лезги чӀалан тарсар гузвай Севинж Рафиковнадин гъилик чирвилер къачузвай Ханмегьамедова Лейла, ирид лагьай классдин ученица, Ханмегьамедов Алимегьамед, кьуд лагьай классдин ученик, Гафланов Аслан, пуд лагьай классдин ученик, Эскерова Фатима, кьуд лагьай классдин. Куьн, муаллим кӀанда, куьнни ша, аялар галаз вилик рахадайди, гуьгъуьна рахадайди, гьим ятӀа тартибда туна. Чими хуьрек дидеди, чехир гъанва бубади, чай гъанва вах бикеди, пампасияр стхади. ТӀуьна-хъвана акъатна Аяз буба кефиниз. Адал вар акатна, худ ганва туьнт кьуьлуьниз. Чими хьайи хъсандиз, тӀамадавай мугьманди бармакни кӀурт алудна, яргъи чуру галудна. Кьве стхани са вах чун, хьана серсер ва къах чун. Вич лугьумир атайди, къунши халу Бутай тир. ГьикӀ тӀажамир, гьикӀ тӀажамир, зун тушни сад чӀаларин муг, зун я висал тӀаларин муг. ТӀал авачиз чӀал жедай туш, чӀал авачиз тӀал жедай туш. Чун квай вахни бадедин къе гъил я, чун квай вахни бадедин гуьгьуьл я. Ктаб кӀелда бадедиз са ваха, сада квалин ийида кӀвалахар. Рапуник фад акалда сада гъал, садра кванни авур туш чна кьал. Чун кьве вахни бадедин гуьгьуьл я, чун кьве вахни бадедин къе гъил я. Арбен Къардаш, «За са къелем акӀурна». За са къелем акӀурна, къерехда чи бустандин, кьве ведре цив ацӀурна, ядни гана хъсандиз. Ракъини гуз чим, нурар, серинвални марфарин, зи къелемди дувулар гьахьна чилин къатариз. Хел гъида зи къелемди, вахт хьайила пеш гъида, са гатфариз бегьемди цуьквер гъида, хеш гъида, гад алатда, зул жеда. Ичер гъида къелемди, захъ дустар бул жеда, дуствал жеда мягькемди.